Bawah lagi. Pada suatu ketika. Okay. Wa ba'du qala, pada suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melihat seorang perempuan bersama-sama dengan anaknya. Lalu baginda bersabda, "Adakah kamu menyangka bahawa perempuan itu melontarkan anaknya ke dalam api?" Maka dijawab oleh sahabat, "Tiada ya Rasulullah." Lalu baginda bersabda, "Allah Subhanahu wa ta'ala amat kasih kepada hambanya yang mukmin, termasuk perempuan dan anaknya itu." Tegasnya, Allah Subhanahu wa ta'ala menimpakan sakit ke atas hambanya agar ia mendapat pahala. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Az-Zumar ayat 10. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Artinya, sesungguhnya hanya orang-orang yang bersabarlah yang dicukupkan pahala mereka tanpa terkira. Surah Zumar ayat 10. Ayat tersebut menjelaskan bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala mencukupkan pahala orang-orang yang sabar tanpa terhingga banyaknya. Ini bolehlah diumpamakan tukang ubat melarang anda memakan sesuatu yang membinasakan kemujaraban ubat dan faedahnya. Jika sesuatu yang dilarang itu amat anda sukai sekalipun agar anda cepat sembuh daripada penyakit, jika anda turutkan keinginan anda dan berikhtiar ke arah apa yang disukai oleh nafsu anda dengan memakan apa yang dilarang, jauhlah sama sekali anda akan sembuh. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala amat menyayangi hambanya yang mukmin. Ini bukan bermakna apabila dia melarang anda daripada memperoleh nikmat dan rezekinya, berarti dia benci dan murka kepada anda. Tetapi sebenarnya dia amat menyayangi anda. Kelima, jalan ke arah sebab mereka sabar memikul qadar dan qada Allah Subhanahu wa ta'ala adalah kerana mereka mengetahui adanya ilmu Allah Ta'ala yang melihat hambanya yang telah ditimpa bala. Jadilah mereka orang yang sabar dan redha akan bala tersebut. Keenam, sebab mereka sabar memikul qadar dan qada Allah Ta'ala adalah kerana ternampak nyata jamalnya, yakni keindahannya. Umpama apabila tajalli jamalnya ke atas seorang hambanya ketika datangnya bala itu, sakitnya itu pun hilang kerana ia memperoleh nikmat seolah-olah ia tidak berasa sakit. Umpamanya cerita tentang beberapa orang wanita yang terpesona melihat kecantikan rupa Sayyidina Yusuf sambil memotong tangan mereka tanpa berasa sakit lantaran nikmat melihat rupa Nabi Yusuf itu. Ketujuh, jalan menyebabkan mereka sabar memikul qadar Allah Subhanahu wa ta'ala adalah kerana orang yang sabar itu akan mendapat keredaan dan kurniaan Tuhan. Jadi, bolehlah dia memikul kesakitan bala yang menimpanya. Umpama orang yang sakit memikul dan menanggung kepahitan, meminum ubat yang pahit, yang tidak disukai oleh nafsunya, lantaran berharap agar penyakitnya itu cepat sembuh. Kelapan, jalan yang boleh menyebabkan mereka sabar memikul qadar Allah Subhanahu wa ta'ala ialah lantaran terbukanya hijab, yakni kasyaf, dan sinaran mata hati, yakni sir yang batin. Mereka melihat hampirnya rahmat Tuhan. Jadi, hilanglah kesakitan itu. Oleh sebab itulah, jika Allah Subhanahu wa ta'ala tajalli kepada orang ahli neraka, hilang kesakitan azab mereka. Begitulah juga sebaliknya, jika jamal dan kamal Allah Ta'ala itu terdinding
dan terhijab daripada orang ahli syurga, mereka tidak akan mendapat nikmat yang sempurna di dalam syurga itu. Okey, kita sambung lagi ya. Topik kita apa? Mizi, kita sedang bincang apa? Nah, penjelasannya, pencerahannya apa? Nah, kau sabar menempuh qadar. Nah, itu kau baca tajuknya kan. Nah, tajuk itu satu dunia orang boleh baca. Nah, penjelasannya, pencerahannya apa berdasarkan kepada tajuk itu? Baling botol ini kepala kau. Cepat. Nah, pencerahannya apa? Nah, kau kasih cerah lagi, bah. Setiap yang kau cakap itu boleh diberi pencerahan, tahu tak? Nah, kau cerahkan. Itu teksnya itu kan. Nah, sekarang kau kasih pencerahan cakap dusun. Nah, aku tidak mau kamu orang pandai cakap tapi tidak faham. Aku tidak mau itu, bah, tahu tak? Jadi pandai cakap itu dihafal saja. Apa yang boleh cakap kau hafal. Apa yang teks kitab kita cakap, nah kau hafal. Nah, kau pandai cakap itu saja. Tapi kau sendiri tidak faham apa. Nah, dalam hal ilmu kita tidak boleh begitu. Ya. Tuntutan kepada ilmu adalah faham. Nah, itu. Biar sedikit tetapi kita faham. Daripada banyak, wah, aku belajar kitab hampir 3.000 kitab. Tapi apa yang kau faham? Tiada yang kau faham, bah. Nah, buat apa? Nah, sekarang apa yang kau fahami sih? Menerima, bah. Menerima dan melalui. Apa yang menjadi? Habis ke ayatnya? Sudah habis kan? Nah, ayat kau itu betul tapi tidak habis. Apa yang menjadi ketentuan kita? Menerima dan melalui apa yang menjadi ketentuan kita. Ayat itu tidak habis. Betul kan? Nah, sempurnakan Mizi. Supaya menjadi ketentuan kita. Nah, berarti kau tidak baca balik. Lepas mengaji malam ini kau langsung tidak baca sehingga mengaji semula. Kalau kau baca balik, semestinya kau tahu apa yang kita bincang, apa yang sedang kita bicarakan. Betul kan? Nah, itu masalah kau. Kamu orang, bukan kau, kamu orang semua. Masalah apa yang belajar tidak baca balik, tidak teliti. Nah, kau rantau. Selesaikan masalah Mizi tadi. Ini kajian kitab ya. Yang namanya kajian kitab, kita memang perlu paham. Ya, perlu jelas. Spesifikasi apapun. Nah, itu. Topiknya kita perlu paham dulu. Nanti isinya kita perlu paham. Nah, begitu, Pak. Kau jangan pakai suara perempuan kau tu. Pakai suara jantan. Nah, dalam bahasa yang lebih bagus ya, cantik lagi tambah di sana. Kita sedang belajar bagaimana mau menempuh, menerima dan melalui qada, qadar, takdir. Ya.
supaya tidak rosak hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Itu tambahannya. Kita sedang belajar itu. Kenapa? Karena kita sememangnya ya berdepan dengan qada, qadar dan takdir Allah Subhanahu wa taala. Dari semenjak kita kewujudan kita sampai kepada kita kembali nantinya menghadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, takdir itu, qada, qadar dan takdir itu berlaku terus kepada kita. Jadi persoalannya bagaimana kita menghadapi, menerima dan melalui. Nah, itu istilah kita ya. Qada, qadar dan takdir itu supaya tidak ada kerosakan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala sepanjang perjalanan hidup kita. Itu kan? Nah, itu penjelasan-penjelasan penting yang kamu orang kena ingat. Kamu ingat satu kitab, kau ingat senang. Okey, jadi musannif mendatangkan 9. Ya, 9 seolah-olah 9 cara. Seolah-olah 9 pendekatan, ya. Seolah-olah 9 kaedah, 9 metod yang nantinya membantu kita, ya, membantu kita untuk menerima dan melalui yang namanya qada, yang namanya qadar, yang namanya takdir. Nah, biasanya kita himpun dalam satu istilah saja, takdir saja. Itu kan? Nah, bila kita menyebut takdir berarti langsung terkait dengan qadar dan qada. Nah, begitu saja. Okey. Jadi sebenarnya kita belum selesai yang keempat. Walaupun kita baca sudah, bincang sudah metod yang keempat yang membolehkan kita, yang menyebabkan kita boleh menerima dan melalui qada, qadar, takdir, ya, kerana melihat kepada kebagusan dan istimewanya ikhtiar Allah Subhanahu wa taala. Itu kita bincang sudah kan? Ya, bincang sudah? Bincang sudah kah itu? Okey, bagus. Nah, jadi sambungan yang kita sambung pada malam ini, nah, bagi mentakwilkan, ya, bagi mentakwilkan, mentakwilkan sama makna dengan menafsirkan, ya. Pada sisi ahli ilmu disebut mentakwil, karena takwil itu tuntutannya banyak, ya. Jadi mentakwilkan matan pada yang keempat itu. Mentakwilkan apa? Mentakwilkan kerana mereka melihat kebagusan dan istimewanya ikhtiar Allah Subhanahu wa taala. Ikhtiar ai perbuatan, itu kita tafsirkan begitu kan? Nah, kerana apa? Kerana cara yang keempat, metod yang keempat ialah kita melihat kepada bagusnya dan istimewanya perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana perlu kepada ilmu kan? Tanpa ilmu bagaimana kita dapat memahami bagus, kebagusan dan keistimewaan perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Jika tidak dengan ilmu, nah bagaimana kita mungkin memahami? Betul kan? Nah, ilmu yang mengajar kita tentang jamal, kamal, jalal Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika kita tidak melalui proses ilmu itu, ya, tidak melalui proses pembelajaran tentang itu, nah mana mungkin kita nantinya dapat memahami kebagusan, dapat memahami keistimewaan. Betul kan? Nah, bayangkan orang yang tidak belajar di luar kita, yang tidak belajar mereka tentang jamal, tentang kamal, tentang jalal Allah SWT. Nah, bagaimana mereka nantinya melihat, ya, memandang, nampak kebagusan dan keistimewaan perbuatan Allah SWT. Faham tak? Nah, itu. Jadi terkait ilmu. Okey. Nah, sampai-sampai menafsirkan kebagusan dan keistimewaan perbuatan Allah Subhanahu wa taala, maka kita didatangkan dengan satu hadis daripada baginda Nabi SAW. Hadis ini sahih walaupun tidak didatangkan matannya, ya. Matannya tidak didatangkan, periwayatan pun tidak didatangkan. Nah, itu tidak penting, bah. Periwayatan itu dan disampaikan kepada bahagian periwayatan, ya.
Nah, kita didatangkan dengan satu hadis Nabi SAW, kata musannif, pada suatu ketika, pada satu masa, kadang-kadang kitab ini menggunakan istilah ketika, kadang-kadang dia menggunakan istilah masa. Ketika adalah masa, masa adalah ketika. Pada satu ketika, ai masa, Rasulullah SAW telah melihat seorang perempuan bersama dengan anaknya. Nah, suatu hari, suatu ketika, suatu masa, baginda Nabi SAW berjalan dengan sahabat-sahabatnya. Ya, dalam periwayatan mengatakan di pinggir Madinah, bukan di dalam kota Madinah, di pinggir Madinah. Ya kan? Lalu baginda bersabda, nah ketika berjalan-jalan itu, baginda Nabi SAW melihat seorang perempuan bersama dengan anaknya, mendukung anaknya, ya, berjalan dari arah yang bertentangan. Nah, seolah-olah perempuan itu, wanita itu mau masuk ke kota Madinah, ya. Jadi berarti sahabat-sahabat dengan Nabi berjalan di pinggir kota Madinah seperti keluar daripada kota. Sedangkan perempuan itu berjalan dengan anaknya mau masuk ke kota Madinah. Okey. Lalu baginda bersabda, nah ketika melihat perempuan itu, baginda sedang bersama dengan sahabat, nah baginda bersabda, adakah kamu menyangka bahawa perempuan itu melontarkan anaknya ke dalam api? Ini versi hadis yang berbeza, versi riwayat yang berbeza. Ada lagi satu versi riwayat yang berkaitan dengan yang sama. Walau tidak pasti, mungkin ini di masa yang lain, kan? Tapi versinya sama saja, kurang lebih sama saja. Baginda Nabi SAW berjalan di luar kota Madinah, ya, tiba-tiba melihat ada khemah di luar kota Madinah, ada khemah. Nah, dan ada unggun api, dari jauh nampak saja unggun api. Nah, mereka cuba mendekati, ketika mendekati mereka melihat, baginda SAW melihat ada seorang perempuan bersama dengan anaknya. Ya. Nah, seorang perempuan yang bersama dengan anaknya, kelihatan mereka adalah musafir. Ya, berarti mereka singgah dan berkhemah di situ sebelum masuk ke kota Madinah. Satu versi hadisnya begitu. Ya, persoalannya sama saja. Okey. Jadi ketika baginda SAW melihat mereka, lalu baginda bersabda, adakah kamu menyangka bahawa perempuan itu melontarkan anaknya ke dalam api? Nabi SAW pun bertanya kepada sahabatnya, wahai sahabat, apakah kamu menyangka, mengira, menduga, nah menyangka itu kan, menyangka, mengira, menduga, bahawa perempuan itu sanggup. Nah, kan di situ. Ini terjemahannya terlalu ringkas. Perempuan itu sanggup melontarkan anaknya ke dalam api. Nah, berdasarkan kepada teks ini, lebih kepada yang boleh sebutkan tadi. Bukan yang berjalan daripada yang berjalan itu kan. Okey, tidak apa. Apakah kamu menyangka, menduga bahawa perempuan itu sanggup melontarkan anaknya ke dalam api? Nah, baginda Nabi bertanya kepada sahabat-sahabat. Ya, mungkin ada unggun api di depan, wanita itu bermain-main dengan anaknya, gitu kan? Dia bermain-main dengan anaknya, maka lalu baginda Nabi tanya kepada sahabat, apa mungkin perempuan itu akan mencampakkan anaknya ke dalam api? Gitu kan? Maka dijawab oleh para sahabat Nabi menjawab, tiada ya Rasulullah, tidak mungkin wahai Rasulullah. Tiada, tidak mungkin. Nah, ketika sahabat-sahabat menjawab begitu, lalu baginda Nabi bersabda, Allah Subhanahu wa taala amat kasih kepada hamba-Nya yang mukmin. Nah, perkataan termasuk itu dibatalkan. Allah Subhanahu wa taala amat kasih kepada hamba-Nya yang mukmin seperti, perkataan termasuk dibatalkan, gunakan perkataan, kan? Ada yang mengatakan seperti, ada yang mengatakan lebih daripada perempuan itu mengasihi anaknya. Nah, makna itu perlu ditukar.
Allah Subhanahu wa taala amat kasih kepada hambanya yang mukmin lebih daripada perempuan itu mengasihi anaknya. Nah, itu makna yang betul berdasarkan kepada teks hadis. Jadi ditukar. Nah, kalau itu pakai teks ini dibaca canggung saja. Canggung, tahu canggung? Seperti tidak munasabah saja. Ya. Nah, ulit ulang ya. Allah Subhanahu wa taala amat kasih kepada hambanya yang mukmin lebih daripada perempuan itu mengasihi anaknya. Jadi diperbetulkan ayat itu. Nah, itu berdasarkan kepada teks hadisnya. Jadi Walid punya translation, Walid punya terjemahan berdasarkan kepada teks hadisnya. Nah, jadi apabila baginda Nabi SAW bertanya kepada sahabat beliau, sahabat baginda, nah apakah perempuan itu akan melempar anaknya ke dalam api, sedang dia bermain-main dengan anaknya di depan unggun api, mungkin begitu kan? Nah, bilang sahabat, tidak mungkin wahai Rasulullah. Nah, kenapa sahabat bilang tidak mungkin? Nah, karena mereka memerhatikan bahwa perempuan itu dalam keadaan yang sangat mengasihi anaknya, begitu kan? Nah, apalagi fitrahnya seorang perempuan dengan anak. Nah, jadi sahabat menyatakan kepada Nabi, tidak mungkin perempuan itu melontarkan anaknya ke dalam api, karena kasihnya seorang perempuan, seorang ibu kepada anaknya, begitu kan? Nah, lalu berdasarkan kepada hal itu, Nabi bersabda, Allah Ta'ala amat kasih kepada hambanya yang mukmin, ya, lebih daripada perempuan itu mengasihi anaknya. Faham tak? Nah, begitu. Jadi dalil ini apa? Dalil ini menunjukkan, atau dalil ini bagi menafsirkan bagusnya, istimewanya perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Nah, dalam keterkaitan dengan hal kita, maha bagus dan maha baiknya, maha istimewanya, ya, perbuatan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Tidak ada yang tidak baik, semuanya baik saja. Tidak ada yang tidak bagus, semuanya bagus saja perbuatan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Nah, itu tertakluk kepada ilmu kita, ya. Kadang-kadang kita jahil saja. Nah, jadi kita pun tidak nampak bagusnya di mana, baiknya di mana Allah Subhanahu wa taala. Perbuatannya bagus di mana, perbuatan baiknya di mana. Nah, itu karena bodohnya kita. Karena jahilnya kita. Karena dangkalnya akal kita, gitu kan? Padahal pada hakikatnya tidak ada yang tidak baik. Ya, Allah tidak pernah memberikan yang tidak baik kepada kita hamba. Sampai-sampai para ulama mengatakan berlakunya tidak baik itu adalah kerana salah kita. Sampai-sampai begitu. Faham tak? Nah, walaupun satu sisi lain Allah mentakdirkan begitu supaya menjadi ujian kepada kita. Tetapi pada hakikatnya berlaku tidak baik pada pandangan kita adalah kerana kita sendiri. Ya. Nah, kerana itu Allah mendalilkan di dalam Al-Quran. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Berlakulah kerosakan di daratan baik, di lautan baik. Nah, menggambarkan kerosakan yang begitu luas. Ya, di daratan saja. Ya, di daratan berarti dalam kehidupan kita banyak ini. Di lautan berarti sampai ke sana. Ya, berlaku kerosakan di daratan, di lautan disebabkan tangan manusia. Bima kasabat aydin nas, dengan sebab tangan manusia. Berarti kita sendiri yang mewujudkan kerosakan-kerosakan. Nah, kerosakan itu berlakulah yang menyebabkan jadinya tidak baik kepada kita. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala menjadikan pada asalnya adalah baik. Paham enggak? Nah, begitu. Nah, ada orang bertanya kepada Walid. Mereka memahami bahawa apa yang kita cakapkan ini dia faham, tapi dia tanya Walid, kenapa ada anak-anak yang lahirnya cacat? Nah, ada pertanyaan begitu, Bang. Ya. Nah, kalau kau mau cakap macam mana bangkit? Kalau Allah Subhanahu wa taala menjadikan semuanya baik, tidak ada yang tidak baik. Nah, kenapa? Ya. Ada anak-anak yang terlahirnya cacat. Kenapa? Nah, kau mau jawab macam mana? Oh, tidak, kau jawab begitu, Pak. Oh, tidak.
Ujian. Kau jawab ujian saja. Ya, mungkin ya satu sisi jawapan ujian itu adalah jawapan yang umum ya. Nah, sisi lain ada kajian yang mengatakan bahawa punca anak cacat itu, kecacatan kepada anak itu salah satunya adalah kesilapan orang tuanya. Ada kesilapannya. Tahukah? Nah, kau tidak kaji bah. Kecacatan yang berlaku kepada anak itu, keluar-keluarnya buta kah, keluar-keluarnya pekak kah, keluar-keluarnya cacat kah, ada kesilapan orang tuanya. Dalam ada satu kajian di Indonesia. Nah, mereka mengatakan bahawa istilah kita, istilah di Nusantara kita, kerana mungkin ada saka yang mengganggu, ada jin yang mengganggu, jin-jin jahat, jangan marah aku sebut jin. Aduh. Ya kan? Nah, itu kajian itu. Ya, Walid sebut kajiannya. Jadi Walid sendiri bukan mengetahui perkara itu dengan benar, tapi itu fakta kajian. Ada kajian. Nah, berarti mungkin ibu bapa itu tersilap. Bersahabat dengan makhluk-makhluk gaib ini yang tidak betul, misalnya kan. Nah, mungkin begitu, Pak. Mungkin datuk neneknya. Nah, terus. Nah, begitu. Faham tak? Jadi seolah-olah yang kamu orang boleh baca apa dalam buku Profesor Dr. Harun Din ada tulis satu buku ya tentang kelahiran yang cacat, yang sebagainya itu kan. Nah, jadi mendokong hujah kita bahawa apa yang diberikan oleh Allah SWT bersifat baik belaka, ya, bersifat membaguskan kita. Tetapi terjadinya kerosakan di atas, terjadinya kerosakan itu adalah kerana kita sendiri. Ya, paham tak? Nah, sebagai contoh, Allah mentakdirkan cinta. Nah, cinta itu bagus, Bang. Ya. Cinta itu bagian daripada mawaddah warahmah. Betul? Nah, jika tidak ada suka, tidak ada sayang, tidak ada kasih, tidak ada cinta, kita pun tidak boleh hidup di atas dunia ini. Kan? Kau lihat aku benci, ku lihat kau benci, ku lihat aku mau tendang aku lihat kau mau tendang kau, mau hidup macam mana? Nah, Mizi di depanku, ku lihat dia, aku mau tendang dia. Dia pun mau tendang aku juga. Dalam masa yang sama, Bangkil mau tendang Mizi. Mizi pun mau tendang Bangkil. Semua kita mau tendang saja. Nah, mau hidup macam mana? Sofia pun lihat kita mau tendang kita. Kita mau tendang dia juga. Nah, masing-masing melihat antara kita mau tendang semuanya. Nah, itu boleh bercakap tendang saja ya. Tendang. Bukan makan. Nah, kalau makan itu lagi bahaya kan. Jadi kita mau hidup macam mana, betul kan? Nah, Allah mentakdirkan. Ya, Allah mentakdirkan. Allah apa? Nah, kita sebut takdir saja. Nah, kalau kita sebut secara disiplin, Allah mengqadakkan, mengqadarkan dan mentakdirkan kepada kita 4 hal terkait dengan hub. Allah mentakdirkan suka. Nah, kadang-kadang kita suka saja, tapi takutlah nanti cintaku ditolak. Nah, kita pun lari jauh, gitu kan? Kemudian Allah mentakdirkan sayang, kemudian Allah mentakdirkan kasih, dan kemudian Allah mentakdirkan cinta. Betul kan? Nah, Allah mentakdirkan itu. Tidak baguskah cinta? Tidak baguskah suka? Tidak baguskah sayang? Tidak baguskah kasih? Tidak baguskah cinta? Semua bagus kan? Nah, kemudian yang merosakkannya siapa? Kau cakap kasih jujur, Mizi. Yang merosakkan siapa? Nah, pandai, Pak. Yang merosakkan siapa, Tul? Nah, kau paham sudah ya? Yang merosakkan siapa, Fas? Nah, kau pandai sudah ya? Yang merosakkan siapa, Sila? Kau tunjuk begitu. Kita kan, kita, bukan kau saja, kita. Nah, kita yang merosakkan, Pak. Padahal cinta, Allah mentakdirkan rasa cinta itu adalah sesuatu yang baik, Pak. Nah, kemudian manusia yang merosakkannya, betul kan? Nah, merosakkan cinta itu dengan hal-hal yang
tidak dibenarkan, hal-hal yang bercanggah dengan syarak dan sebagainya. Nah, di situ mengundang kerosakan demi kerosakan, kerosakan demi kerosakan. Betul kan? Kita belajar sudah. Satu dosa mengundang dosa yang lain. Ya, belajar ke belum Sofia? Daripada mana kau belajar? Nah, daripada kitab kita Asharul Ma'asi. Di dalam kitab Asharul Ma'asi itu didatangkan hadisnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berarti kita belajar daripada baginda Nabi kan? Daripada hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, begitu. Nah, satu dosa berarti satu kesalahan akan mengundang kesalahan demi kesalahan yang lain. Betul? Nah, berarti kita faham enggak? Nah, Walid mau contohkan kepada kita bagaimana baiknya, bagaimana bagusnya, bagaimana istimewanya perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kiaskan dari situ. Faham enggak? Nah, Allah menciptakan, memberikan kepada kita pasangan nantinya baik sudah. Ya, tidak kira dia Bangladesh kah, dia Mat Afrika kah. Mungkin bagus sudah kan? Nah, kemudian kita yang merosakkannya dengan niat yang tidak betul. Nah, akhirnya menikah Mat Afrika, menikah dengan Melayu, syong-syong tiba-tiba pulang ke mana-mana. Nah, Mat Afrika itu lepas, istrinya kena tangkap kerana bawa dadah. Jadi dia menikah itu benda baik kan? Faham tak? Menikah adalah perkara yang baik, Pak anakku. Tidak kira berapa pun kau menikah, berapa kali pun kau menikah, kan? Nah, contoh, mungkin ada orang menikah sampai 10 kali. Menikah, setahun kemudian janda. Habis edah, menikah. Kemudian janda. Nah, sampai 10 kali menikah, baru sampai dia mau mati sudah. Dan ada apa? Tahu tak? Kau mau marah apa, Mizi? Okey. Dan menikah itu adalah sesuatu perbuatan Allah SWT yang baik. Betul kan? Kita sedang bercakap tentang perbuatan Allah. Perbuatan Allah ataupun dalam istilah usuluddinnya disebut, istilah usuluddin sebut apa, Fas? Perbuatan Allah dalam istilah usuluddinnya apa? Af'al, ya. Nah, kita sebut perbuatan saja. Perbuatan Allah Subhanahu wa taala, bagusnya perbuatan Allah, istimewanya perbuatan Allah. Nah, istilah yang bermunculan di teks kita sedang mengkaji itu. Nah, jadi kamu orang boleh nampak kah? Kan? Bagusnya Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan kepada kita hukum perkahwinan, gitu kan? Nah, berarti perkahwinan itu bagus. Yang merosakkan perkahwinan itu kemudian adalah kita, gitu kan? Jadi cuba memahami, ya. Cuba memahami bagusnya, istimewanya, baiknya af'al Allah Subhanahu wa taala. Supaya nanti kita tidak ada buruk sangka dalam diri kita terhadap perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nanti mungkin kita pandai cakap saja. Perbuatan Allah semua bagus, tapi kita yang buruk sangka kepada perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nanti timbul lagi. Perbuatan Allah taala itu apa? Nah, perbuatan Allah itu qada, perbuatan Allah itu qadar, perbuatan Allah itu takdir. Itu kan? Kita belajar daripada, kalau secara usuluddinnya, kita belajar daripada sifat ma'ani dengan sifat ma'nawiyah. Nah, itu dari usuluddin, ya. Perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Di perbuatan itu ada yang namanya penciptaan, ada yang namanya pemilikan, dan ada namanya pentadbiran. Nah, digabung dengan usuluddin, kasih kamu orang nampak jalan. Tidak buta apa? Buta saja. Yang buta bukan mata, yang buta itu hati. Nah, hati buta itu kenapa? Hati buta itu kerana kurangnya zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Habis masa dengan bercinta merapu saja. Nah, sekarang tiada cinta sudah. Laki lari. Jadi janda sudah semua. Jadi bila tidak cinta, apa pula kamu isi? Kamu isi dengan sembang-sembang sampai jam 3-4 pagi. Nah, bagus sebab mama pergi duduk di dalam itu. Kurang sikit kegiatan-kegiatan
kegiatan-kegiatan meniaga syabu dalam itu, bah. Jika tidak sampai pukul 5 pagi, 4 pagi, 5 pagi, ada saja aktiviti. Apa yang diniagakan pun ku tidak tahu. Ku tuduh meniaga syabu saja. Kan? Kalau tidak meniaga syabu pun mungkin dia orang meniaga bedak. Mungkin mau ekspor bedak itu pergi mana-mana. Sampai jam 5 pagi sembang lagi. Kuki. Nasib baiklah aku bela 6 orang, 7 orang, 8 orang saja. Kalau aku bela itu 80 orang, 50 orang, aku pun tidak tahu mau cakap macam mana. Tidak cakap lagi, bah. Sembang-sembang aku baling bom saja. Bom meletup sudah. Faham ke, Fas? Faham Walid buat apa? Walid memang faham, bah. Kau itu faham ke tidak? Okey. Jadi apa lagi kita mau tunjukkan bahawa memang benar, bah, perbuatan Allah Subhanahu wa taala sangat bagus, sangat istimewa untuk kita hambanya. Apa lagi kita mau tunjuk? Allah menjadikan kita. Nah, kita tunjuk lagi, bah, kasih faham betul ya. Allah menjadikan kita. Kau mau kritik apa dirimu? Nah, kau payah cakap balina. Sofia, kau mau kritik dirimu di mana? Yang menunjukkan kau tidak berpuas hati. Apa? Tiada. Kau tidak mau kritik mata kau macam Cina kah? Tidak mau. Jadi, yang Tuhan kasih jadi mata kau itu cantik atau tidak? Cantik bahkan. Cukup. Nah, Allah menegur manusia. Allah menegur kita dalam hal itu melalui Al-Quran. Ya. Walid lupa sudah ayatnya. Macam mana bunyi ayatnya? Lama sudah tidak baca. Ya, yang terkait dengan sesungguhnya kita sendiri mau seperti mana yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan kita. Faham tak? Ya. Kita sendiri, nah Allah menciptakan manusia tanpa berbincang dengan siapa-siapa. Itu hak Allah, hak mutlak Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, Allah tidak berunding dengan siapapun. Itu qada, itu termasuk dalam hal qada. Dengan, nah, tiada terkait dengan ikhtiar hamba. Allah menciptakan. Nah, ketika Allah menciptakan manusia, pada pandangan malaikat, Masya Allah, indahnya yang namanya manusia itu. Faham tak? Sedangkan manusia belum tahu, bah. Manusia belum tahu. Nah, lalu Allah menyatakannya dalam Al-Quran ayat yang boleh sebut tadi. Lupa sudah ayatnya, tetapi maksudnya adalah, ya, kita sendiri, manusia sendiri mau seperti mana yang dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala. Paham tak? Manusia sendiri, kita sendiri mau, setuju, sepakat dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala buat untuk kita, ciptakan kita. Macam mana ayatnya, Mizi, kau tahu tak? Bukan fitrah, bukan ayat fitrah. Lupa sudah. Kadang-kadang Walid pun tua sudah, kau tahu kah? Tua, kemudian dibebani dengan masalah macam-macam. Saham ditutup bercampur-campur. Nah, duitku sekarang tinggal berapa sen saja lagi. Nah, sekarang jatuh lagi. Habis aku duit. Tiada sudah. Aku tunggu-tunggu saja. Mau jual pun tidak boleh sudah saham-sahamku. Kalau kau jual, kau boleh dapat 500-600 ribu mungkin. Adat cakap, tahu kah? Nah, 500 ribu kau beli sudah ini sebelah. Tapi sekarang jatuh. Kemarin tinggal berapa saja. Habislah. Tak ada rezeki lah di situ. Kamu cakap apa tadi? Tiba-tiba masuk saham. Otak aku, ya itulah aku kasih tahu kamu, orang tua sudah lupa. Jadi jangan kamu orang membebankan Walid dengan hal-hal yang remeh-temeh, tahu kah? Aku mau pikir hal yang besar lagi ni. Yang remeh-temeh itu kamu orang buat sendiri saja. Nah, aku sedang pikir apa, kesian ni Jul, rantau, Ekal, mau susah-susah cari. Aku pikir mau gajikan anak dara yang segak-segak jaga kambing ini. Aku tengah pikir begitu. Tahu tak? Dia orang jaga kambing. Kamu orang tidak payah, kamu orang mengaji saja. Tapi yang jaga kambing itu segak-segak. Nampak mangkil. Kau pun mula berubah sudah pikiran.
Kalau gitu saya join lah jaga kambing. Begitu kan? Okey, balik kepada hal kita tadi. Nah, Allah Subhanahu Wa Taala dalam konteks yang boleh disebutkan tadi ya. Allah menciptakan makhluk, ciptakan manusia. Allah menciptakan manusia ya, dalam keadaan kita manusia belum tahu apa-apa ya. Ini ada tafsiran, bukan tafsiran lah, tafsiran daripada ayat. Allah memberitahu kepada para malaikatnya, gitu kan? Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ya, Allah memberitahu para malaikatnya bahwa dia mau menjadikan khalifah di bumi, dan bangsa yang mau dijadikan khalifah di bumi itu adalah bangsa manusia. Kan? Jadi ketika Allah memberitahu para malaikat itu, malaikat sudah dapat gambaran bahwa manusia ini dari sudut kejadiannya sangat bagus, sangat cantik, sangat indah, tahu tak? Ya. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima. Tetapi malaikat mengkritik, seolah-olahnya mengkritik manusia itu tadi dari sudut perangai. Qalu, berkata para malaikat, ataj'alu fiha, untuk apa dijadikan di atas muka bumi itu man yufsidu fiha, atas muka bumi itu manusia artinya kan, untuk apa dijadikan manusia mentadbir muka bumi, sedangkan kerja manusia itu artinya man yufsidu fiha, melakukan kerosakan, wa yasfikud dima, dan menumpahkan darah. Jadi malaikat mengkritik perangai manusia. Adapun manusia itu dari sudut kejadiannya, malaikat menyaksikannya sangat indah. Padahal manusia ketika itu belum tahu, ya, belum tahu apa dia. Faham tak? Nah, Allah menurunkan ayat yang boleh sebut tadi, tidak ingat ayatnya. Allah menurunkan ayat yang manusia setuju, apa lagi kita sebut, sepakat, sepakat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Setuju, sepakat, maksudnya menerima, ya, manusia menerima apa yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Itulah yang kita mau. Faham tak? Mau cakap macam mana? Cakap pusing-pusing saja itu. Nah, sebagai contoh, memberi gambaran. Adakah di antara kita yang tidak mau, selalu boleh tanya dulu pun boleh tanya sudah, yang tidak mau hidungnya berada di antara dua matanya? Ada orang tidak mau kah? Oh, aku tidak mau hidung di sini. Kau mau hidung di mana? Aku mau hidung tepi punggung ini. Supaya berak senang bau. Ada orang begitu kah? Ada kah, Tul? Mana kau tahu tidak ada? Nah, mana kau tahu tidak ada, aku tanya. Kau tiba-tiba jawab tiada. Nah, mesti ada alasan kau, kan? Nah, mulai sekarang belajar apapun yang kita hujahkan, nah, kita ada ilatnya, kita ada alasannya. Faham tak? Nah, jangan kau menafikan dalam, kenapa kau nafikan? Aku pun tidak tahu, Pak. Nah, kurang lebih seperti orang menegur imam, tahu tak? Imam itu baca tidak betul, Pak. Imam itu baca tidak betul. Imam ini baca. Yang betulnya macam mana? Aku pun tidak tahu, bilang. Nah, kalau kau sendiri pun tidak tahu yang betul macam mana, kenapa kau boleh menegur orang lain? Begitu kan? Nah, konsep itu. Nah, jadi kenapa? Tanya kau tadi, betul. Siapa yang sepakat? Kau sepakat sudah. Nah, kau belum wujud ketika itu. Dan Nabi Allah Adam alaihissalam pun belum wujud ketika itu. Ada khilaf pendapat. Ada mengatakan Allah sudah menjadikan manusia, tapi dalam keadaan yang tidak ditiupkan ruh kepadanya. Berarti mati. Ada pendapat lain mengatakan belum wujud yang namanya manusia. Berarti Allah belum menciptakan. Allah kasih tahu malaikat saja dulu. Faham tak? Nah, tiba-tiba kau bilang sepakat, setuju. Nah, soalan Walid tadi kau faham tak? Nah, kenapa kau bilang, kau cakap tidak ada orang yang akan setuju, tidak ada orang, termasuk kau sendiri, tidak akan setuju hidung ini duduk di punggung. Tidak ada. Betul kan? Nah, semua orang setuju saja hidung duduk di kepala, bahagian kepala kita, antara kedua belah mata kita dan mata dengan mulut kita. Betul kan? Semua orang setuju saja. Nah, Walid tanya kau,
Kau tanya kau apa tadi? Kenapa kau setuju, gitu kan? Nah, kenapa kau setuju? Nah, kau bilang sepakatlah apalah. Nah, kenapa kau setuju? Dalil kau tidak ada dalil, bah. Kau tidak ingat dalilnya kan? Nah, dalil ada dua sisi. Satu Quran, satu hadis. Quran pun kau tidak ingat, hadis pun kau tidak ingat. Nah, tidak apa-apa. Bukan peringkat kita. Tetapi ada satu perkara lagi yang perlu kita gunakan di peringkat kita adalah rasional. Kita boleh pakai rasional itu. Faham kah? Nah, rasionalnya apa? Nah, itu rasionalnya. Paham kau betul sekarang? Nah, kalau hidung tiada di sini, mata di sini, mulut di sini tiada hidung. Macam mana manusia itu? Betul kan? Nah, itu bukan manusia, bah. Itu hampir-hampir beruk sudah. Paham tak? Nah, itu rasional dipanggil. Paham tak? Nah, belajar dari sekarang, bah, kamu orang. Jangan tertinggal saja. Walid pun tidak sempat mau mengajar nanti. Pulang sudah mau menikah lah, mau itulah, mau inilah, gatal semua. Lelaki pun gatal, perempuan pun gatal. Okey, jadi boleh terbayang-bayang dalilnya, tapi tidak nampak ayatnya, tidak ingat bunyinya, kan? Bunyi ayat Al-Quran itu sangat memberi pelajaran kepada kita. Kita perlu baca. Jadi Allah SWT tanya kepada kita, nah, adakah di antara manusia hari ini, ya, pada masa Al-Quran diturunkan, berarti sampai sekarang Al-Quran itu sampai kiamat kan? Nah, Allah bertanya, adakah di antara manusia yang tidak suka dengan kejadian dirinya, penciptaan dirinya, adakah? Tidak suka telinga di kiri kanan, dia mau telinga di atas kepala satu, telinga di bawah kaki satu, tapak kaki, adakah? Tidak ada kan? Nah, berarti apa yang ada pada manusia ni, pada diri kita, disukai semuanya. Betul kan? Nah, demikian. Betul kan? Faham tak? Nah, kalaupun nanti ada percanggahan dari sudut lain. Percanggahan itu dari sudut lain. Bukan dari sudut Allah menciptakan kita. Maka Allah menyatakan, sungguh, laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Sungguh kami menjadikan manusia itu sebaik-baik kejadian. Nah, memang baik. Yang membaik betul. Tangan kiri kanan. Guna untuk bekerja, guna untuk makan. Kan? Allah jadikan mata, ada macam Cina tanam sayur. Ada macam-macam. Kan? Allah jadikan hidung kita, ada yang terpacak macam Hindustan, ada yang sederhana, ada yang penyet sikit. Macam. Betul kan? Nah, semuanya itu Masya Allah. Nah, ini semua gambaran apa? Ini semua gambaran maha bagusnya, maha istimewanya perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Faham tak? Faham tak? Nah, kamu orang yang perlu faham. Orang lain itu tidak apa. Orang lain akan ada di sini mungkin 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun, 10 tahun. Nah, mungkin kami mati di sini saja semua yang kita ada di sini. Nah, kamu orang itu yang mau pulang. Pulang dalam keadaan jahil, buat apa? Okey. Nah, faham sudah. Jadi kita kiaskan saja dengan bagusnya Allah SWT dalam hal-hal yang lain. Itu kan? Nah, kerana apa? Kerana dasar kepada bagusnya, istimewanya, baiknya, cantiknya, ya, perbuatan Allah Subhanahu wa taala, nah, tidak lari daripada apa yang kita cakapkan berkaitan dengan rububiyah, ya. Berkaitan dengan rububiyah. Nah, jadi dalam rububiyah itu ada 3 hal, ya, 3 hal. Satu, penciptaan. Pencipta asalnya, ya. Pencipta, jadi kita sebut penciptaan. Ini apa yang dia ciptakan, gitu kan? Nantinya begitu. Yang kedua, pemilikan. Nah, pemilikan berarti apa yang dia cipta dia miliki. Dan yang ketiga adalah izati tiada, ya. Jadi nampaknya bini Walid pun tak datang mengaji, anak Walid pun tak datang mengaji. Dia orang ni kontroversi dengan Walid kah?
Ha? Bini tak datang, anak tak datang. Jadi oleh tak payah mengajar, kita tukar tempat mengaji. Kita pergi mengaji kat tempat lain, kita buka tempat lain pula. Dalam masa 3 hari aku buka tempat lain, kamu orang boleh percayakah? Ha? Okey, pencipta, pemilik, pentadbir. Pentadbir ya. Nah, jadi ketiga-tiga hal ini kita gambarkan ketiga-tiga hal, bukan kita gambarkan, itu hakikatnya ya. Ketiga-tiga ini kita gambarkan, tadi istilah ayatnya bagus, berarti baik kan? Nah, bukan baik, terbaik. Kemudian istimewa. Nah, perbuatan inilah perbuatan. Yang dimaksudkan dengan perbuatan, ya, yang dimaksudkan dengan perbuatan, nah, dirujukkan kita dengan rububiyah ini. Nanti tertanya-tanya kita, perbuatan. Apa perbuatan Allah? Nah, itu. Penciptaan, ada an-nya di ujung itu, senang. Penciptaan, pemilikan dan pentadbiran. Ini kerana kita menjelaskan, walaupun ayat asalnya, teks dasar asalnya adalah pencipta saja. Pencipta, pemilik dan pentadbir, itu dasar asalnya kan. Nah, ini terkait tauhidnya, terkait akidah. Okey. Jadi bagusnya, istimewanya, nah apalagi kita mau letak di sana perkataan-perkataan yang baik untuk menggambarkan bahawa perbuatan Allah Subhanahu wa taala adalah terbaik. Nanti ditanya perbuatan itu apa? Nah, ini perbuatan. Penciptaannya terbaik kan? Dia jadikan kita begini, hidung begitu, mata begitu, begini. Ada yang kecil, ada yang besar, ada yang macam-macam. Kan? Nah, semua itu dikatakan apa? Sengaja Allah menciptakan kita itu dalam keadaan berbeza-beza. Kan? Apa Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran? Inna akramakum indallahi atqakum. Ya. Lita'arafu. Bunyi ayatnya gitu kan. Allah menciptakan kita dengan waja'alnakum syu'uban wa qabaila katanya. Dan kami jadikan kamu syu'uban. Syu'uban artinya kalau qabail berarti kaum, berbeza-beza kaum. Syu'uban itu berbeza-beza keadaan. Nah, syu'uban, nah berbeza-beza keadaannya, wa qabaila, berbeza-beza kaumnya. Jadi di sana nanti mencetuskan budaya yang berbeza, mencetuskan bahasa yang berbeza. Nah, mana sama apa bahasa kita kan? Tidak sama apa? Kan? Betul kan Misi kan? Tidak sama bahasa kita, betul kah? Nah. Jadi di sana bahasanya begini, di sini bahasanya begini, di situ bahasanya begitu. Nah, di Sabah pun bahasanya macam-macam bahasa. Kan? Nah, jadi semua itu kenapa? Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu, kata Allah SWT. Ya. Supaya kamu mengenali antara satu sama lain. Nah, mengenali antara satu sama lain itu nantinya akan menyebabkan nampak, kelihatan padamu kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ya, faham tak? Nah, inna akramakum indallahi atqakum. Kemudian Allah menyudahi ayatnya. Nah, siapa yang mulia di sisi Allah itu ialah siapa yang lebih takwanya, siapa yang sempurna takwanya, ya, kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, takwa inilah nantinya akan menyebabkan sama saja kita. Ya kan? Nah, begitu. Fahamkah? Nah, kau fahamkah Mimi? Nah, jadi aku mana kenal kau bah Mimi? Kan? Kau punya bahasa apa? Kau punya etnik apa? Nah, kemudian sekarang kau kenal sudah. Oh, Mimi dari sini. Etniknya ini, bahasanya begini. Gitu kan? Nah, jadi kalau ada yang bujang-bujang itu aku mau menikah bah seorang di sana. Tidak ada kak? Misi kau bilang ada itu hari? Misi bilang ada, kau bilang tiada. Kamu orang ini semua anti saja, tahukah? Okey.
Nah, itu penciptaan. Yang kedua, pemilikan. Termasuk di dalam perbuatan Allah SWT itu adalah pemilikan. Nah, Allah memiliki kita, betul kan? Faham tak sila Allah memiliki kita? Nah, apa hujah kau main angguk saja? Apa hujah kau Allah memiliki kau? Nah, kau main angguk saja, kau sendiri tidak jelas apa. Nah, Quran kau tidak ingat, hadis kau tidak ingat. Lalu apa yang tinggal lagi? Nah, itu umum saja. Nah, Walid tanya tadi, apa faham kau yang menunjukkan, ini rasional ya, faham kau sendiri, kemunasabahan akal kau yang menunjukkan Allah memiliki kau. Kau adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Aku juga milik Allah Subhanahu wa taala. Kita semua adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Alam semesta ini semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Nah, kau mesti mempunyai satu dalil rasional itu. Apa? No, lambatnya kau punya pickup. Kalau di Sabah sana enjin diesel pun pickup kuat, tahukah? Ini minyak apa, enjin apa kau pakai ini? Pickup slow sangat ni. Tidak dengar Pak Walid? Kau cakap apa? Ngongek. Nah, apa dalil rasionalmu? Dalil akalmu yang menyebabkan kau sedar diri kau milik Allah Subhanahu wa taala. Aduh, nah itu saja bah pertanyaanku. Tidak ada daya dan upaya, itu adalah taslim. Itu adalah perasaan. Betul kan? Itu adalah rasa kita. Nah, Walid minta dalil bah, bukti. Dalil ai bukti yang kau faham diri kau sendiri dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak kira apapun sumber buktinya, tapi menunjukkan kau faham. Nah, apa? Ini kumorotan kamu orang ni. Kamu orang belum kena rotanku lagi, bah. Karena itu cukup buat tidak ingat saja. Yang lain kamu orang ingat saja. Tak tahu. Nah, sila mengaku dia tidak tahu, bah. Nah, kasih. Mizi kasih. Cepat, Mizi. Mau berhenti sudah ni. Hari ini mau berhenti awal pun. Letih ni, tidak larat ni. Apa bukti, apa dalil, apa bukti yang menunjukkan diri kau adalah milik Allah Subhanahu wa taala? Nah, ini soalan ini terkait dengan understanding ya, terkait dengan kau punya faham ya. Okey. Jadi mau melihat kau punya rasional itu. Kau boleh ambil sumber-sumber lain sebagai hujah, bukan masalah. Ya, mendukung kau punya faham itu sumber-sumber lain, bukan tidak diri kau pun tidak apa. Jadi di situ menunjukkan kau faham. Nah, aku mau mengesahkan faham itu. Kalau kau jadi macam mana kau meyakini bahawa diri kau dimiliki oleh Allah? Bukan masalah susun ayat, masalah kau pun kabur saja mau cakap. Apa dalam hati? Tanya apa? Tidak mau mati. Mau mati. Tidak mau mati. Kau tanya kepada hati kau, mau mati atau tidak? Nah, hati kau bilang tidak mau mati.
Okey lah. Allah tetap mematikan juga. Berarti kau akan berjumpa dengan mati juga, apa? Sekurang-kurangnya. Okey lah, sekurang-kurangnya. Walaupun bukti yang paling mudah saja, apa? Kan? Mizi dia pergi jauh, boleh, apa? Boleh diterima. Nah, itu adalah rasional. Itu adalah dalil akal kita sekurang-kurangnya sebelum kita berjumpa beristimbat dengan Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Faham tak? Jangan sampai kita seperti orang buta saja. Milik Allah, Allah memiliku. Nah, itu berarti kita buta, tahu tak? Nah, bukti paling mudah saja, Mizi. Sila. Mizi datang sini, umurnya berapa? 15 tahun. 12. Oh, tipu, baku tampar kau nanti. Nah, Mizi datang sini umurnya 16. Aku ada filenya itu. Dalam file itu ada rekod baik kah, bagus kah, jahat kah, apakah, semua ada. RTMS kasih file pun cerita jahat saja kamu orang, tahu kah? Mana ada baiknya kamu orang. Okey. Sekarang berapa umur kau, Mizi? Kau mau rotan kah? Sekarang umur Mizi 19. Lebih kurang lah. Ya, Walid kira berdasarkan kepada tahun saja, begitu kan? Nah, itu bukan bukti kah Allah memilikimu? Faham tak? Faham tak? Nah, Jul, kau datang sini berapa umur kau, Jul? Nah, Jul datang sini umurnya 13, ku tahu bah. Sekarang umur Jul berapa? 16, begitu kan, Jul? Nah, apakah itu bukan menjadi bukti bahawa Allah memilikimu? Ya kan? Nah, kita tidak boleh menyekat perkembangan umur kita, betul? Nah, Walid pun sekarang 53. Nah, berarti tahun depan 54. Tidak boleh sekat, mah. Kenapa? Karena bukan kita yang memiliki, Allah yang memiliki. Paham tak? Nah, begitu, Pak. Sekurang-kurangnya pikir, jangan mati akal saja. Orang belajar akalnya kena cerdas. Jadi akal cerdas itu perlu banyak zikir. Perlu buang lara-lara yang sia-sia, yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT. Nah, itu. Okey, jadi sekurang-kurangnya pada malam yang berbahagia ini, kamu orang nampak sudah, walaupun pelajaran sebenarnya adalah usuluddin, ya, tauhid, tapi sekurang-kurangnya terkait dengan isu kita. Nah, kamu orang nampak sudah yang dimaksudkan dengan perbuatan Allah. Dan yang ketiganya adalah pentadbiran, ya, daripada perkataan tadbir, pentadbir. Nah, itu dasar yang kita belajar, ya. Allah mengaturkan kita, ya. Jadi Allah yang maha mengaturkan kita. Nah, terkait dengan hidup, mati dan sebagainya, terkait dengan masa, nah itu keseluruhannya berada di dalam pengaturan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Okey, jadi mudah-mudahan sedikit sebanyak membantu kamu orang nantinya untuk belajar dalam disiplin usuluddin. Okey. Nah, balik kita kepada hal kitab kita. Nah, ternyata hadis Nabi SAW memberi gambaran bahawa Allah lebih kasih kepada hambanya daripada seorang perempuan, seorang ibu kasih kepada anaknya. Jadi kalau perbandingan, ibu kasih kepada anaknya, sampai-sampai ibu itu sanggup segala-galanya, demi anaknya. Karena itulah kenapa dan mengapa Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita, ya, agama Allah SWT, Rasul, nah kita sebutkan agama memerintahkan kita supaya menghormati, memuliakan kedua ibu bapa kita, ya. Kerana itu, jadi kamu orang masih ada ibu bapa, Walid tiada sudah. Dan ada kelemahan-kelemahan yang sangat ketara dalam life Walid, dalam kehidupan Walid ini. Nah, ada kelemahan-kelemahan yang sangat ketara, yang bila dikaji, bila diteliti, nah puncanya adalah jahil saja. Puncanya adalah kejahilan saja. Jadi Walid tidak perlu menceritakan hal itu, bah. Itu pada Walid, bahagian daripada hidup Walid yang Walid share saja dengan kamu orang supaya jangan berlaku kepada kamu orang. Baik kamu orang menjadi ibu bapa. Nah, jadi ibu bapa jangan ingat ibu bapa tidak berdosa. Nah, itu Walid ajar sudah, kan? Nah,
Jadi anak perlu ingat, kita boleh saja berdosa dengan ibu bapa. Jangan mudah-mudah begitu. Jadi ibu bapa, jangan ibu bapa tidak berdosa dengan anak-anak. Ya, kita didoktrinkan dengan buat begitu dosa, buat begini dosa, buat begitu dosa. Kita didoktrinkan begitu, betul kan? Nah, nanti kita dengar, oh, jangan buat begini, jangan buat begitu. Nah, itu betul, Pak. Tapi sisi lain, kita kurang doktrin bahwa ibu bapa berdosa dengan anak-anak. Betul kan? Nah, tidak memberi pelajaran kepada anak berdosa atau tidak? Tidak memberi ilmu agama kepada anak-anak berdosa atau tidak? Nah, isu itu jarang didendangkan. Jarang didendangkan. Betul kan? Yang didendangkan adalah anak jangan buat begini, jangan buat begitu, begini, nak berdosa, begitu, begini. Itu saja yang didendangkan. Nah, akhirnya ibu bapa pun buat salah pun dia rasa dia betul juga, Pak. Sampai-sampai terlibat dengan syirik pun dia rasa dia betul juga. Ini yang terjadi, paham enggak? Anak pula bila dah berdepan dengan keadaan begitu, dia pun marah ibu bapaknya, maki dan sebagainya. Itu salah si anak juga kan? Jadi kedua-duanya ada apa ya? Kalau dalam istilah ilmu dibilang hak. Ya. Kedua-duanya ada hak. Hak ibu bapa kita belajar sudah daripada teks kita, daripada kitab kita belajar sudah hak ibu bapa dan hak anak-anak. Ya. Jadi masing-masing ada haknya. Berarti ibu bapa perlu menjaga hak anak-anak, anak-anak perlu menjaga hak ibu bapanya, begitu, Pak. Baru hidup ini harmoni. Tahukah? Nah, jika tidak hidup ini tidak harmoni, Pak. Tidak harmoni. Dan Walid melaluinya. Walid melaluinya dan tidak wajar, Pak. Tidak wajar. Semuanya kerana jahil saja. Jadi kesimpulannya jahil. Kejahilan inilah yang mengheret manusia jadi macam-macam, tahukah? Nah, jangan kamu orang, jangan berlaku kepada kamu orang begitu. Okey. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dah terus. Jadi terkait dengan Allah lebih kasih, ya. Allah lebih kasih, lebih sayang kepada hamba-hambanya daripada seorang ibu sayang atau kasih kepada anaknya, ya kan? Nah, Allah lebih kasih kepada hambanya. Itu gambaran, apa yang maksud daripada hadis bagi menunjukkan bahawa Allah kasih kepada hamba-hambanya, khususnya yang mukmin. Nah, di sanalah terkait dengan dasar kita belajar Allah melayan hambanya itu, yang mukmin itu ada tiga tahap, betul? Nah, jadi Allah kasih kepada hamba. Kita bincang tentang itu. Jadi Allah kasih kepada hamba yang mukmin. Allah kasih kepada hamba yang mukmin. Nah, ada tiga. Apabila Allah kasih kepada hamba yang mukmin, berarti ada tiga, ada bentuk layanan. Betul kan? Macam kita juga, kan? Kalau kita kasih kepada seseorang, nah layanan kita tidak sama dengan orang lain. Betul kan? Yang kita kasih itu nanti layanannya macam lain. Macam. Aku mau cakap juga, kan? Macam Atul. Nah, dia melayan anjung lain, Pak. Tidak sama dengan kita. Kan? Nah, kalau anjung tanya si Sofia, Sofia, kau mau apa anjung? Panggil-panggilku. Nah, begitu bezanya. Paham tak? Nah, Sofia melayan anjung dengan tidak ada rasa apa-apa, begitu kan? Nah, berbanding Atul. Kalau Atul macam mana? Kau contohkan sekejap. Macam mana, Jul? Iya, Bang Anjung. Nah, pandai wajul. Nah, begitu kan? Atul. Nah, anjung pun ketika dia memanggil kau, dia tidak panggil Atul, dia panggil sayangku Atul. Nah, begitu caranya kan? Betul, Jul? Nah. Iya, Bang Anjung. Nah, begitu, Pak. Nampak tak? Jadi kenapa di situ? Kerana cara melayan, betul kan? Nah, cara melayan. Nah, Allah Subhanahu wa taala dalam hal ini kasih kepada hamba-hambanya yang mukmin, maka Allah melayan kita dengan 3 tahap atau 3 cara, betul?
Nah, itu kita sebutkan dulu sudah. Kita bermula dari bawah. Layanan yang pertama, tahap yang pertama dipanggil Rahman. Allah melayan kita dengan Rahman. Dari sifat Rahmannya itu kan. Itu tahap pertama. Nah, tahap kedua, Allah melayan hambanya dengan Rahim. Tahap ketiga, Allah melayan hambanya dengan Latif. Nah, semua itu kita belajar sudah. Nah, terkait sekarang, kerana Allah kasih kepada hamba-hambanya yang mukmin, nah Allah melayan hamba-hambanya yang mukmin itu dengan 3 tahap. Tahap Rahman. Nah, tahap sama saja. Ya. Dan bahkan kalau kita bawa Rahman ini untuk sekalian makhluk yang lain pun sama saja. Sekalian termasuk kafir dan sebagainya. Tapi kita fokuskan mukmin saja. Nah, Allah melayan kita dengan Rahman. Hamba-hambanya yang mukmin dengan Rahman. Rahman itu kan dengan makna pengasih, ya kan? Nah, kita tidak solat pun Allah kasih rezeki juga, Pak. Asal saja kita ada sedikit iman yakin dengan Allah SWT. Nah, bahkan orang yang tidak solat, yang kafir pun Allah kasih rezeki juga, Pak, kan? Nah, kerana Allah melayan hamba-hambanya secara Rahman, dengan sifat Rahman. Jelas? Nah, setingkat lagi layanan, disebut Rahim. Allah melayan hamba-hambanya yang beriman dengan Rahim. Nah, itu lebih bagus, lebih halus, lebih baik daripada Rahman saja. Gitu kan? Kita hurai sudah di posisi Rahim itu bagaimana bentuknya kan? Dan akhir Allah melayan kita dengan Latif. Posisi Latif itu berbeza. Ya kan? Nah, kalau kita sampai sebagai mukmin, kita sampai Allah melayan kita dengan Latif. Nah, di situ Masya Allah. Ya. Kita belajar sudah daripada teks kita, daripada apa? Futhul Ghaib kan? Nah, Latif itu posisinya apa? Bagaimana Allah melayan kita dengan Latif. Ya. Dan mana layanan Latif ini akan menyebabkan kita terikat teguh dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham betul? Nah, ini belajar sudah semua orang. Boleh coba cantumkan saja, jangan ingat sesuatu yang baru ya. Kita cantumkan saja supaya kita dapat melihat, oh Allah kasih kepada hamba-hambanya yang mukmin. Nah, tahap kasihnya berbeza. Nah, itu terletak pada kita ya kan. Kalau kita menjadi orang yang mendekatkan diri dengan Allah, menjadi orang yang menghubungkan diri dengan Allah, ya, dengan benar, dengan ikhlas dan benar, nah nanti kita berada di posisi Latif itu. Nah, begitu saja kan. Nah, kitalah yang akan naik sendiri, akan dinaikkan oleh Allah, atau kita sendirilah mendakinya dengan izin Allah SWT untuk sampai di posisi tertinggi, ya, mendapat layanan Allah SWT. Nah, secara umumnya Allah kasih kepada hambanya, Allah kasih kepada kita. Nah, itu perlu menjadi pegangan kita ya, supaya kita tidak buruk sangka dengan Allah SWT. Adapun buruk sangka itu bahagian daripada syirik. Ingat ya. Okey. Tegasnya Allah Ta'ala menimpakan sakit ke atas hambanya agar ia dapat pahala. Nah, kemudian musannif memberikan tegasan. Dalam penegasannya, jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala menimpakan sakit atau apapun, ya, sakit atau apapun. Perkataannya di sini sakit mewakili kemudaratan, begitu kan? Nah, mungkin kaya mewakili kemanfaatan. Nah, jadi Allah SWT menimpakan kepada kita mudarat ataupun manfaat, ya, sakit ataupun sihat, ya, susah ataupun senang. Jadi semuanya itu bertujuan memberi kebaikan kepada kita. Betul kan? Nah, semuanya itu bertujuan memberi kebaikan kepada kita, bukan memberikan kemudaratan. Nah, kebaikan itu mau dipaham bagaimana? Nah, kaitkan dengan 4 tujuan ujian. Nah, dhabit masuk di situ, bah. Supaya kamu orang boleh rujuk nantinya. Jadi, apapun yang diberikan oleh Allah SWT kepada kita dalam hidup ini, atas nama kasihnya Allah SWT kepada hamba-hambanya, nah, semuanya kebaikan. Jadi, dalam bentuk mana kebaikan Allah SWT memberikan kepada kita ujian, kepayahan itu dalam bentuk kebaikan? Nah, bagaimana? Nah, kaitkan dengan 4 ujian itu. Ya, pertama,
Allah menghukum kita kerana kita pandosa. Kan? Jadi dosa saja, pagi dosa, petang dosa, malam dosa, tengah malam dosa, pagi buta dosa. Jadi dosa saja. Nah, kerana kita pandosa, nah Allah Subhanahu wa taala menghukum kita ketika kita minta mau jadi baik, betul kan? Nah, pertama. Yang kedua, nah, membersihkan kita, membersihkan rohaniah kita yang kotor. Ada syirik, namanya kotornya nama syirik. Ada kotornya nama munafik, nifak. Ada kotornya nama fasik, itu kan? Nah, Allah mau membersihkan itu daripada kita. Kenapa? Kerana selama mana ada kotoran dalam rohaniah kita yang namanya syirik atau nifak atau fasik, nah selama itu terhijab kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah, yang ketiga, nah, menaikkan taraf. Taraf dalam terjemah lain adalah makam, gitu kan? Menaikkan makam kita. Nah, kalau dulu kita di posisi bawah saja, asfal, posisi kita adalah asfal, jatuh ke bawah, gitu kan? Posisi asfal. Nah, kita di posisi asfal saja. Posisi asfal. Nah, kita di sini, Pak. Ya, mungkin di sini, mungkin di sini. Di mana-mana mungkin ada 4. Nah, jadi menaikkan kita ke posisi ini dan seterusnya ke posisi itu. Paham tak? Nah, begitu. Jadi, kita di posisi ini misalnya, ikut nafsu. Ya. Nah, jadi kita sedar sebagai pendosa, nak minta ampun kepada Allah, mohon pertolongan Allah. Nanti Allah angkat kita naik di sini, Pak. Naik di garis itu. Paham tak? Nah, kemudian Allah angkat kita naik di garis ini. Nah, begitu, Pak. Nampakkah? Nah, itu tujuannya. Allah mengangkat kita, meninggikan taraf kita atau mengangkat makam kita. Nah, itu tujuan Allah berikan kepada kita ujian. Ya? Nah, terus lagi satu. Menjadi hamba-hamba pilihan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, mungkin dengan sebab kita naik dan naik dan naik dan naik, dan nanti terpilih kita masuk di dalam salihin. Ya, dikatakan bahawa hamba-hamba terpilih itu ada dua sisi, dua jenis. Satu jenis terpilih daripada buruk menjadi baik, dan lagi satu jenis terpilih dari segi makam rendah kepada makam tinggi. Nah, makam yang rendah itu makam itu dibahagikan kepada dua, dibagikan kepada 3 ya. Satu disebut rendah. Ya, ini pun boleh tidak sebut lagi belum sampai masanya. Ya. Nah, jadi disebutkan ini di sini disebutkan rendah. 2 di sini ya, 1 2 disebut rendah. Kemudian 2 di atas disebut tinggi. Dan 3, 1 2 3 di atas 3 ya, solihin, syuhada, siddiqin. Dan kemudian di sini anbiya, kita tidak bincang. Nah, 3 di atas, 2 pertama disebut rendah, 2 kedua disebut tinggi, 3 yang ketiga disebut sempurna. Disebut sempurna. Berarti salihin, syuhada, siddiqin itu disebut makam yang sempurna. Ya. Manakala muhafizin dengan muqarrabin, nah itu disebut makam tinggi. Ya. Nanti istilah itu kita pakai, istilah ini kita pakai, kita tidak sebut satu-satu lagi. Okey. Kemudian awam sampai tawabin, itu dipanggil makam rendah. Ya. Nah, begitu, Pak. Kenapa makam rendah? Karena ketika itu berebut-rebut saja antara baik dengan buruk. Betul kan? Berebut-rebut saja antara baik dengan buruk. Buruk pun mau buat, baik pun mau buat. Zikir pun mau zikir, tengok orang nak darah orang pun mau juga. Nah, berarti baik dan buruk itu berjalan saja dalam diri kita, betul kan? Nah, sehingga satu ketika yang buruk itu buang, tinggal yang baik saja. Nah, itu berada di makam tinggi sudah. Itu maksudnya kan, istilahnya. Okey. Jadi kesimpulannya Allah menimpakan kepada kita sakit, susah, senang, sakit, sihat ya.
Senang susah begitu kan? Susah senang sebagainya. Dan semua ini adalah ujian yang menunjukkan Allah kasih kepada kita. Nah, dalam arti kata yang mudah, ujian itu sebagai tanda Allah kasih kepada kita. Faham kan? Nah, sebab itulah kenapa dan mengapa Rabi'ah Al-Adawiyah ketika dia tidak sakit dalam masa yang panjang, nah dia datang, dia naik di atas tutuh. Boleh cerita sudah itu kan? Dia naik di atas tutuh, nak berdoa dia, ya Allah, ya Allah, ya kasihku sakit, kasihku sakit, kasihku sakit. Faham kan? Nah, kerana dia berada di makam yang sempurna begitu kan? Nah, sampai-sampai tidak ada kesakitan, dia merasakan seperti Allah tidak sayang padanya. Kan? Nah, kita sakit pun tidak fikir Allah sayang ke benci, sihat pun kita tidak fikir Allah sayang ke benci. Betul kan? Nah, itu bezanya kita. Faham tak? Sebagaimana kata musannif, sebagaimana firman Allah SWT dalam surah Az-Zumar ayat 10. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya hanya orang-orang yang bersabarlah yang dicukupkan pahala mereka tanpa terkira. Jadi apa? Ini dalil yang menunjukkan bahawa orang-orang yang sabar dalam melalui, sabar itu kan praktisnya, ya, sabar dalam melalui qada, qadar dan takdir, itu kan. Nah, mau sabar itu dia memahami, ya, kita belajar tadi ya, mau sabar itu dia memahami bagus dan istimewanya perbuatan Allah SWT, betul? Nah, jika dia tidak memahami bagus dan istimewanya perbuatan Allah SWT, nah mana mungkin dia sabar? Faham tak? Nah, sekiranya dia tidak sabar, dia akan rusak. Betul? Nah, sekiranya dia sabar, nah ini ayatnya, ini dalil. Ayat ini ditujukan kepada orang yang sabar. Sesungguhnya hanya orang-orang yang sabarlah yang dicukupkan pahala tanpa terkira. Nah, sekiranya dia sabar, maka Allah Subhanahu wa taala mencukupkan pahala. Nah, pahala itulah yang kita terjemahkan dengan kebajikan, kebaikan. Nah, itu. Jadi Allah Subhanahu wa taala mencukupkan kebaikan. Mencukupkan, ada pendapat mengatakan menambah kebaikan. Ada pendapat mengatakan menyempurnakan kebaikan. Nah, itu maksud mencukupkan. Nah, siapa yang mencukupkan? Allah SWT. Kenapa Allah mencukupkan? Karena mereka menjadi orang yang sabar. Kenapa mereka menjadi orang yang sabar? Karena mereka memahami kebagusan dan istimewanya perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Nah, begitu bentuknya. Strukturnya begitu. Nah, sebab itu kita perlu belajar. Datangnya disiplin ilmu usuluddin. Ya, kita perlu belajar tentang bagus af'al Allah, istimewa af'al Allah, baik af'al Allah, betul af'al Allah. Nah, itu kan. Nah, kenapa? Supaya nanti mempengaruhi rohaniah kita. Ya, mempengaruhi rohaniah kita, dapat merasakan bagusnya, istimewanya, baiknya perbuatan Allah. Nah, itu termasuk hukum Allah, peraturan Allah, itu bagus, itu baik. Nah, sekarang kita tertanya-tanya, kenapa kita perlu sembahyang? Jika tidak perlu sembahyang kan bagus. Kenapa kita perlu puasa? Jika tidak perlu puasa kan bagus. Nah, kita dalam keadaan-keadaan yang seperti itu. Nah, itu menunjukkan kita tidak memahami, ya, betapa baiknya, betapa bagusnya, betapa baiknya perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, jangan kata orang lain, Walid pun serupa, bah, sembahyang saja melihat saja. Walid pun takut, bah, aku takut melihat saja kamu sembahyang. Nah, sebab itu aku nasihat kamu orang jangan lihat. Sembahyanglah dengan penuh rasa cinta. Ya, salatlah dengan penuh rasa cinta kepada salat. Salat itu terutamanya, ya. Jangan main-main. Ya. Okey. Kemudian kata musannif, nah ini penjelasan saja ya. Ayat tersebut menjelaskan bahawa Allah Taala mencukupkan pahala orang-orang yang sabar tanpa terhingga banyaknya. Mencukupkan kita sebut sudah tadi. Menyempurnakan kebaikan, mencukupkan menyempurnakan kebaikan, ada dua di situ, ya. Menyempurnakan kebaikan apa tadi dua disebut? Lagi satu menyempurnakan apa? Menyempurnakan kebaikan. Satu menyempurnakan kebaikan, lagi satu menyempurnakan kebajikan. Jadi dhabitkan begitu dua-dua, itu mencukupkan.
orang-orang yang sabar, orang-orang yang sabar tanpa terhingga banyaknya. Nah, ini katanya ini bolehlah diumpamakan tukang ubat melarang anda memakan sesuatu yang membinasakan kemunjaran ubat dan faedahnya. Jadi tukang ubat itu dalam istilah lain panggil doktor. Setelah kita dipanggil doktor. Nah, doktor larang kita, kau makan ubat ini, kau jangan makan KFC. Kau jangan makan, nah semua yang kita makan dia tidak bagi makan, dia tidak kasih makan. Yang kita suka itu, kita suka KFC, kita suka Korea itu apa Korea, mie Korea, apa namanya, ramen. Kita suka ramen, kita suka. Nah, doktor ketika memberikan kita obat, dia bilang kau jangan makan ini semua. Nah, jadi kau mau makan juga kah? Kalau kau makan ini semua, pecah kau punya perut. Nah, bilang doktor. Jadi kau mau makan juga kah? Kau pun cuti, tidak makan lagi. Yang namanya ramen kah? Yang namanya apa kah? Ya, kau pun tidak makan. Di samping kau makan obat, betul? Nah, artinya apa? Artinya kita memandang apa yang doktor buat itu bagus untuk kita. Betul kan? Nah, okey. Jika sesuatu yang dilarang itu amat anda sukai sekalipun, walaupun yang dilarang itu kita sangat suka, ramen kita sangat suka, ayam KFC kita sangat suka, tapi dia dilarang oleh doktor. Kenapa dilarang? Agar anda cepat sembuh daripada penyakit, supaya kita cepat sembuh. Nah, kita pun kalau mau cepat sembuh, jangan kita mengambil apa yang dilarang, gitu kan? Okey. Jika anda turutkan keinginan anda, nah jika kamu turutkan keinginan kamu, anda tukar jadi kamu saja, dan berikhtiar ke arah apa yang disukai oleh nafsu. Nah, jika kita turut keinginan, ikut nafsu kita, ya, dengan memakan apa yang dilarang, dan kita pun balun saja apa yang dilarang oleh doktor, jauhlah sama sekali anda akan sembuh. Maka kamu akan jauh daripada kesembuhan. Ya kan? Nah, jadi kenapa di situ? Kita tidak ikut arahan, kita tidak ikut peraturan, kita tidak ikut perintah. Nah, kita akan rusak saja. Nah, itu kiasannya. Nah, demikian juga Allah Subhanahu wa taala dengan kita. Dia memberikan peraturan, dia memberikan undang-undang. Nah, tujuannya supaya kita menjadi bagus, supaya kita menjadi baik, ya. Seperti mana doktor yang membuat peraturan tadi, nah supaya kita sembuh. Jadi kiasannya sama saja. Lebih-lebih lagi Allah Subhanahu wa taala, dia Maha tahu, Maha sempurna. Nah, dia letakkan peraturan kepada kita supaya kita menjadi hamba-hambanya yang baik, hamba-hambanya yang bagus, ya. Nah, itu tujuannya. Bukan tujuannya mau merosakkan kita. Okey, sambung ayatnya. Sesungguhnya Allah Ta'ala amat menyayangi hambanya yang mukmin. Nah, lagi sekali diulang oleh musannif. Allah amat menyayangi, ya, amat mengasihi hambanya yang mukmin. Nah, kita itu. Jadi nanti Allah melayan kita. Begitu, Bang. Ini bukan bermakna apabila dia melarang anda. Nah, itu teksnya, ya. Apabila Allah sesungguhnya Allah menyayangi hamba-hamba yang mukmin. Ini bukan bermakna apabila dia ayat Allah SWT, ya. Dia ayat Allah SWT melarang kamu daripada memperoleh nikmat dan rezekinya. Nah, ketika dia melarang kita sesuatu, bukan bermakna dia melarang kita daripada mendapat nikmat dan rezekinya. Ya kan? Dia larang kita daripada berzina. Wah, zina itu sikit punya nikmat kah? Benda haram ini syok kan? Benda haram. Nah, apakah dia melarang itu supaya kita tidak mendapat nikmat? Bukan. Supaya tidak rusak kita. Itu kan? Kenapa? Karena zina itu akan membawa kepada kerusakan yang besar. Nah, kenapa dia larang kita? Kenapa agama kita, Allah melarang kita daripada berjudi misalnya, minum arak misalnya. Nah, semua ini membawa kemudaratan yang besar. Tidak pernah orang yang berjudi senang hidupnya, mangkil, tahukah? Berutang sana, berutang sini, susah sana, susah sini. Ya, dia dipengaruhi oleh khayalan dalam hidupnya. Orang berjudi ini, ya, mereka dipengaruhi oleh khayalan dalam hidup, tahukah? Nah, ini untuk kamu orang, Walid kasih sebut saja. Banyak lelaki-lelaki Sabah itu semua hero judi, tahukah? Jadi berhati-hati, ya. Nah, kerana itu kawin saja orang Kedah. Dah betul, Pak. Walid berada di kampung mama kau. Nah, Walid kaji saja. Perhati saja. Pergi ke kedai runcit saja. Kedai itu ada jual petrol, jual kudapan-kudapan itu.
Penuh orang, tua ada, muda ada, labai ada, semuanya beli nombor ekor, beli togel, panggil togel dia orang tu. Nah, ini berarti apa? Berarti sekampung main togel, sekampung main nombor ekor, tahu tak? Nah, bayangkan nanti jadi suami-suami kemurang. Suami si Fas namanya Raman Tongges. Raman Tongges namanya. Tuan, hari-hari beli togel. Nah, macam mana itu? Pendapatannya mungkin satu hari RM50. RM30 beli togel. Tinggal RM20 saja. Kamu makan apa, Fas? Nah, itu contoh aku kasih. Tahu tak? Nah, melainkan ni orang laki-laki ini pulang ke Sabah sana, dia orang bekerja keras berdakwah, menyampaikan ini togel ini haram, dia sebahagian daripada judi, kita perlu tinggalkan, nanti Allah murka kepada kita sekampung. Nah, bangkil punya ceramah malam itu, esok disambung oleh Mizi, lusa disambung oleh Jol, lepas tu disambung oleh Rantau. Nah, bersih Sabah, bersih daripada pengaruh permainan judi togel ini. Ketika itu baru tidak apa-apa. Faham tak? Kalau sekarang, Masya Allah. Kerana Sabah ini dia banyak terpengaruh dengan Indonesia. Ya. Dia banyak terpengaruh dengan Indonesia. Sosialisasi banyak terpengaruh dengan Filipina dan Indonesia. Itu mah. Okey. Jadi ini bukan bermakna dia, Allah SWT melarang anda daripada memperoleh nikmat dan rezeki. Melarang kamu daripada memperoleh nikmat rezeki. Kita berhak mengambil nikmat, berhak menggunakan pakai rezeki yang diberikan oleh Allah SWT secara halal, secara yang benar. Nah, begitu. Ya. Nah, jangan kita, aku main togel ini, main nombor ni, usaha juga buat cari rezeki, bilangnya. Ini ikhtiar. Aku pun ikhtiar cari rezeki ni. Kau tahu aku perah otak aku mau atur nombor itu. Masya Allah. Jangan. Jadi jangan. Okey. Berarti dia benci dan murka kepada anda. Ya. Bukan dia melarang kita daripada menggunakan nikmat, menggunakan rezekinya. Ya. Berarti dia benci kepada kita, dia murka kepada kita. Bukan begitu, Pak. Allah melarang kita daripada menggunakan nikmat dan rezeki secara yang tidak halal kerana mendatangkan kemudaratan kepada kita, mendatangkan keburukan kepada kita. Begitu. Tetapi katanya, sebenarnya dia amat menyayangi anda, dia amat menyayangi kita. Nah, jadi Allah melarang kita itu, melarang kita ini, melarang kita jangan mendedahkan aurat dan sebagainya. Nah, semuanya mempunyai hikmah yang besar jika kita memerhatikannya. Betul, Pak? Betul. Kalau Walid main judi, kalau Walid main nombor ekor, nah tempat ini tidak akan wujud. Tahu tak? Tidak akan wujud yang namanya musalla ini, tidak akan wujud yang namanya pondok ini. Nah, Walid kasih sudah kiraannya kan. Nah, yang sana tidak akan wujud, Pak. Sana 140.000, sini 260.000 surau saja. Belum tanahnya lagi. Kan campur-campur. Kalau aku ini kai main judi, nah, bini pun tidak ada, Pak. Kan? Apalagi mau 3-4 biniku. Nah. Kamu tahu tak Walid bininya 4 orang? Nah, Walid bini 4, Pak. Kamu orang tidak tahu kah? Nah, aku kasih tahu sekarang. Ambil tahu, Pak, yang Walidmu ini bininya 4 orang. Nah. 3 masih ada, 1 ku tinggalkan sudah. Nah, ada anak seorang perempuan, Pak. Kasih duit saja. Nah, kenapa aku tinggalkan? Nah, kerana mamaknya tidak mau ikut aku. Dia mau aku ikut dia. Macam mana? Masa sebelum menikah dia janji mau ikut aku. Selepas menikah ada anak seorang dia mau aku ikut dia. Jadi tidak boleh kan? Aku mana boleh ikut. Kalau aku ikut aku tidak mengajar kamu orang, Pak. Tahu tak? Aku ada di sini saja. Orang mau aku datang kepada aku, Pak. Nah, itu sistem aku. Tahu tak? Nah, kalau kau tidak jadi raja, kau tidak boleh buat sistem itu, Pak Bangkil. Nah, kerana aku adalah raja. Nah, di mata isteri-isteriku aku adalah sultan. Tahu tak? Ini kerana aku sultan, mereka memerlukan aku, datang kepada aku, bukan aku yang datang mereka, tahu tak? Itu skillnya. Jadi kalau mau belajar, datanglah, diam-diam belajar ya. Dia tidak boleh ramai-ramai begini, Bangkil. Ini rahsia orang lelaki. Tahu orang perempuan ini nanti payah kita.
Okey, kemudian kata musannif wallahu a'lam. Allahu Akbar. Nah, ada soalan kah? Tiadakah? Ya, mungkin. Baca hadis itu. Adakah kamu menyangka bahwa perempuan itu menyebabkan anaknya dalam maka dijawab oleh sahabat, tidak mungkin ya Rasulullah. Lalu baginda bersabda, Allah Ta'ala amat kasih kepada hambanya yang muslim lebih daripada perempuan itu mengasihi anaknya. Soalannya tadi wanita beritahu semasa yang sebelumnya Walid beritahu waktu Rasulullah bersabda ni mereka dalam keadaan di suatu tempat di mana mereka melihat seorang perempuan dan yang memikul anaknya di depan ada unggun api. Ada unggun api. Nah, itu yang kau riwayatkan tadi. Ku bilang ada dua riwayat tadi kan? Kau tidak dengar bah? Aku bilang dua riwayat tadi kan? Nah, ada dua riwayat. Satu riwayat Rasulullah berjalan dengan sahabat keluar daripada Madinah, sedangkan perempuan itu berjalan berarah bertentangan mau masuk ke Madinah dalam keadaan mendukung anaknya, mendukung bayinya. Itu satu riwayat. Nah, satu riwayat lagi Rasulullah berjalan keluar daripada kota Madinah. Nah, di pinggir itu terlihat ada perempuan berada di depannya unggun api. Itu ku riwayatkan tadi. Nah, ada dua riwayat ku nyatakan itu. Kau ni tidak dengar bangkit, kau berkhayal-khayal saja. Menikah bermakil, ku bilang sudah. Kau menikah saja, bawa sini. Biar ku belah binimu pun ku belah, kau pun ku belah. Jika tidak kau berkhayal-khayal begitu saja, boh. Kan? Aku cakap sudah tadi supaya apa? Supaya tidak keliru nah begitu. Okey, wallahu a'lam. Nah, ada soalan enggak kamu orang? Orang perempuan ini faham saja dia orang kan? Ini kelebihannya orang perempuan. Faham saja. Faham Walid? Faham. Faham Walid? Faham Walid. Besok tanya kau tengah-tengah saja. Mudah-mudahan racun-racun cinta yang mereka terlibat itu semua keluar sudah. Dia orang pun janda-janda anjung semuanya kan. Pandai saja dia orang mengatur kan. Oh, pandai. Bukan dia orang pandai, anjung yang pandai. Mungkin dia curi sikit ilmu ku bah. Tidak tahu bah. Okey. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. Aqimis solah. Walid cadang besok pagi mengaji.